Ada apa lagi, Cang? Mangkin nang ini. Mamitang lugra, titiang makeliang lingsir. Durus, durus medal. Titiang sareng Yana sampun sayaga. Jagat Jenggala Sedap. Riwus ngrangsuk atiné Kunang Utari. Dadi karena yan tan salah darka, Nanaku sono sayang, Luh Kusumawati, adegani pariwarangku. Ri pamikiran sira Rama Bapa. Ning, nak kéngkén gelem ngening. Aduh, nang élingan itu tempat saja mengingat, ning. Ada. Tadi gitu. Yén ngayah bener, pang seken ngayah, pang seken tulus, da nengo-nengo dadi pragina. Ikhlas, ikhlas. Waduh, waduh. Deleng, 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 sira rami aku. Angob sakti titiang, ngantenang inggih dané makelingsir. Angob. Inggih. Apa né jamiang baku? Uli pamikiran kayu-kayu mangkin. Matur gama pang kainawang. Sangkaning sira ramiya bapa, anyiwi sira. Ida Batara Durga Birawi. Sih kelawan ramiya bapa. Mapan ramiya bapa. Tan surut-surut juga. Anyiwi sarining mokanu cendra udir. Mangkin enak, bedangian pekalangan tu. Pupuli sira lampah lami waktu diprayu awijak-wijak, undu wirasa. Bangun, Dewi, bangun. Bangun, Dewi. Bangun, Dewi. Kéné bunyi jalan tiang medem kipah-kipah kéné. Bener nih gua jalan. Mencing ya ada anak tu. Ini jawab minatan apa ni? Dados kénten. Cang sing bani. Serem jenengé. Nah, nika Aji Atuh, dados kénten. Nggih, di nengil masih sing ada atuh, di atuh, Mbak. Maaf, jangan. Nah, ujung nyingsak. Nyi sing kena ban nyi apa, mulih ni bamu. Dina. Palungin kakin cipakone. Nah, ulah-ulah mesau. Wanda nyai dadi nak bajang, sing nawang kikit, sing nawang tatang kikining marasa nyai ada. Nyén ajak nyi ngontra, nyén ajak nyi ngraos. Beneh ni, Boy, da ngawang-ngawang, mapan bajang-bajange jani, cerik-cerike jani, liuna nawang ancir, ketimbang nawang sugra. Inggih, sayuwakti Ratu. Bedik makesiab, aduh, anjir. Bedik makesiab, iki itu no. Yén alih-alih nak pidan-pidan, takonan dadong, takonan ané madan, bapa bekak, bedik makesiab mimih Déwa Ratu. Tuh ya datang di tining basa kang bisa matur. Bén manik wangin kowe ngajeng. Pamekas. Aduh, lantas bapa di jagat Yogala Segah. Apa ning awinan bapa nuturin nyai kok kéto? Pang sayan-sayan ajeg seni kalawaning budaya itu masih basa-basi. Nang cek melang jeg gelung ngene jeg senep. Cek bening, cek bening. Aduh, kasar nih. Halus, halus, halus. Pinter. Pinter. Kan dados kénten. Cara manuk kuluk di bak-bakan pinter jawab. Pamekas bapa liang. Lah. Panak buka né, apa mawinan? Suba 32. Nyai nekang pedaksinan ban bapa ulian sujin nang betel nyine. Tuh mawinan bapa, dini di jagat Yogala Segah. Sing ada né bani ngajak aku. Ten wénten. Né bani. Sarwaning doja manusa matah. Adi rasa jin sétan demit wong ané madan wong samar. Anya-anya adi rasa déwata nawa sanga tan bani lumikat lawan sira rami. Yén ring sétrané nika. Nyén sing ada bani. Yén ring sétrané nika sakadi Sang Hyang Durga Birawi. Kénkén Durga Birawi. Serem. Serem. Sakti. Inggih. Tuh. Buka ja kena nyi. Nah, da nyi kéto. Né buada nyak nyi melajah dadi kéné kan wangun duung. Apa buin jani? Kajeng Kliwon suba bak, nyi sing maan bedaksina. Mungkin kekeneh nyi. Jani majalan ini, oh. Ditu koné ada marangé-rangé di pedang listrik. Aniang bapa bedaksina. Nah, jani kemu. Nyi ningeh orta cara togok ajak-ajak orta. Kemu, bangun sujin betén nyi, wangiang bapa nganggon padaksina, atur ring Betara Durga, ditu mara bapa ané madan yang lega kena bapa ané madan nongos ini juga. Memang kita bangun, Nyai? Ucap jalan bapa nih. Ayo, begitu anunaning baliatnya. Itu juga. Ini belum ini.